Hai rimchaksojok sakantikon, ripengrang, Israelni Iron Dome defense system-ni bimingko knaode an·ching sakantian missile-ko destroy ka·rakgipa, mingsa bilakbegipa defense system ong·a ine mingsa an·ching knachim aro indaken da·onaba an·ching knaengachim. Indiba da·o recently Lebanon-o donggipa proxies Hezbollah dolrang Israelni ia defense system Iron Dome-kon destroy ka·aiaha. Iano na·songna anga article-koba mesokatna, Iron Dome destroyed by Hezbollah. By Hezbollah inede sea, indiba Iron Dome destroy Hezbollah claims. Not only claim, claim mangmangsan ka·aigija video-rangba bisong release ka·aha je maidake re·angeming destroy ka·aiaha. Ua chu·gimik video-rangkoba release ka·aha internet-o, na·songna anga video clips-koba mesokatgen. But una skang ia Hezbollah dolni bilakaniko on·tisa niangchengna gita dake an·ching nanga ineming aganatgen. Chong·motan Hamas dolrang mingde na·song ia Hezbollah-kode compare ka·nabe, compare ka·atoba namen bilakbatasa ia Hezbollah dolrangde. Hamas dolrangnaba chong·motan Iran funding ka·engnaba gnang, ba ka·enga, indiba dakpile dal·a scale-o ong·ja. Hezbollah-rangnade proper Iran-ni ong·eming backing ka·enga, Iran support gnang, Iran-ni ong·e defense system funding chu·gimikkon on·atenga. Uni a·selo Hamas aro Hezbollah-ko toe niata ong·ode comparatively namen bilakbatasa Hezbollah dolrangde. Da·o na·songna anga Hezbollah dolrangni drone-chi maidake Israelni defense system ia Iron Dome-ko re·ange destroy ka·aiaha uni video clips-ko mesokatna sikenga. Okay, da·o ia kai nibo, ia video clips-an ia drone-chi recording ka·e re·anggipan ong·a. Ia nibo drone-ara maidake re·angengaha, bini target-china adarke re·angan re·anga, re·angan re·anga dakengaha. By the way, ia drone-ni bimingkon Iran-ni tarigipa Shahed drone ingipakode na·song knaenggen, jeni a·selon an·chingni India-ni ge·gittam company-rangba sanction ra·gataniko man·e dongenga. Chong·motan USA-ni ong·eming Indian ge·gittam shipping company-rangko sanction ra·gatate donenga. Mainanoba ia drone-kode Iran-an taria aro Iran-oniko Russia-ona shipping ka·e on·engachim ba supply ka·angengachim an·chingni Indian company-rangara. Da·ode uko rim·eming USA-ni ong·eming sanction ra·gatataha. Ia drone-ra missile launch ka·eming katbapilgipa indake ong·ja, ian ge·sa suicide drone ong·a. Da·ode ia drone-de direct na banona watata target nieming, da·ode ua biapona re·angeming an·tangkoba blast ka·eming, bobilkoba so·otgen ba bobilkoba destroy ka·na gita dake man·gen ba ka·gipa indake dakgipa ong·a. Da·o ia nibo re·angenga, re·angenga uni ja·mano Iron Dome-on direct su·gakeming an·tangko blast ong·ateming Iron Dome-ko damage ong·atenga, destroy ka·atenga. Okay, da·o iarangde ong·jok Hezbollah dolrangni video release ka·gipa aro bisongni claim ka·anggipa. Indiba actual mai Israelni ia Iron Dome-ko Hezbollah-rangni ong·eming attack ka·eming destroy ka·atbebeaha mane nangode nibo. Na·songna anga Israelni on·tisa military tactic aro track record-rangko aganatna sikenga. Israel da·o ong·ja, skang skangonin an·tangni bobil dol dakgiparangko, Hamas, Hezbollah dol dakgiparangko, bisongni attack ka·enggipa missile aro drone-rangko indin noksan ong·atna nengipao bisongara military strategy, military tactic ineming agana man·gen, jekon military decoy ineming agana, ia formula ba ia maiba tactic-kora, jeon je bostukoba an·tangni defense system-ba ong·bo ba jekoba ong·bo duplicate indake tarieming badiaba biapo store ka·eming dongen ba deploy ka·ateming dongnok. Uchi Hezbollah aro Hamas dolrangde maiko chanchignok, ian Israelni defense system, ian Israelni Iron Dome inengipao chanchieming destroy ka·na gita dake bisong ianon gognok ba iakon re·baeming su·kete blast ong·atgnok ba missile wateming goata dakgnok. Indiba in reality ground-ode iara duplicate sanchim. Manede jekon miksongeming bisongara ong·na nanga ineming goengachim indiba uara duplicate-sa, indin bisongni missile aro drone-rangara waste re·angaiaha. Indake dakgipa strategy aro indake dakgipa tactic-rangko Israel-ara jakkalrongani a·selo da·o ia Iron Dome-ba mai decoy-anchimma, ma original-anchimma uko namerike ma·sina man·kujaenga, aro ma·sina man·jani mingsa point-de, mingsa reason-de, da·o dipatnade Israelni ong·eba response-o maming reply ka·kujaenga. Da·o uni a·seloba clarity ong·kujaenga. But jeba ong·bo Israelnaba on·tisa concern ong·na kenna gita rikede nangchongmotgen, mainanoba bisongni defense system-rang beben chu·gimikrangko 100 on 100% destroy ka·aigilna gita dake man·bebejaengaha aro uni a·selon da·o Iranni ba Israel, sorry, Hezbollahni watatgipa drone-rangara da·o Israelni a·arangona re·bae ga·akengaha. Da·o ia nibo, ia video clips-o na·song je drone-ko nikenga, iaba Hezbollah dolrangni Israelona, Israelko attack ka·na gita dake watatgipa drone-anchim indiba electrical wire-o indake pasieming location-ona re·angna gita dake man·jaha. Aro uni a·selon internet-o troll ka·enga, Hezbollah-rangko chonnikeba roenga je Hezbollah-rangni ong·eming drone watatachimna Israelni Iron Dome-ko destroy ka·na ineming bausa wire dingsa mangmangon baje dongaengaha, da·o indake dakgipa drone-rangchi Israelni Iron Dome-ko attack ka·genna ine troll aro chonnikanirangkoba niken. But chanchiani iade main point ong·ja. Main point-de je electric wire-ni biapo badiaba building, badiaba military bases, badiaba nokrango re·ange ga·akchakea ong·ode, blast ong·ea ong·ode, mai mande sijawachimma. Aro duplicate Iron Dome-kosa destroy ka·jok ine troll-ba ka·enga. Indiba main kattade drone sokbaengaha, ukosa nina nanggen. Da·o suicide drone, blast ong·gipa drone, uno goli barut chipeming watatgipa drone nang·ni a·aona re·bae ga·akea ong·ode target miss ong·eha nibo, indakakosa watachim, indake dakgipakosa nangeha ine ka·dingani palona sokbade sokbaengjok inenggipakosa chanchina nanggen. Duplicate-ni biapo ambino original-oba ga·ake chakna gita dake man·aigen, nok building dakarangoba ga·akena gita dake man·aigen. Point out ka·a ong·ode iarangkosa point out ka·na gita dake nanggen. Da·ode indake Hezbollah-rangni ong·eba Israelko indake pressure on·engahani a·selo war ong·angani chance gnang. Israel Hezbollah-rangni against-oba Hezbollah-rangkoba attack ka·atpilskani chance gnang. Da·o ia kattako anga aganatjaenga. Israeli Defense Force-rangni ong·en, Israeli Defense Force-ni chief-an ia statement-ko on·bebeaha. Ia nibo Israel Hezbollah-rangming dakgrikna sepangaha. Aro ia war ong·bebena nanga ong·ode na·song nie dongai. War namen dal·gen aro namen intense ong·gen, civilians-rang bang·e sigen. Civilians-rang Lebanon-onisan siaia ong·jawa, Israel-oniba bang·en sigen. Mainanoba iade Hamas ong·ja, Hezbollah dolrangsa. Hezbollah dolrangode defense ka·ani system-san ong·ja, attack ka·ani system, attack ka·ani capacity-ba gnang. Mane war proper aro intense ong·ani chance gnang. Dakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·songni soenggipa sakantikon bilongen miteljok.